Dans un village de pêcheurs sur les côtes du golfe de Guinée, là où l'océan danse avec le vent, vivait Léo, un homme connu pour son habileté à dompter les vagues. Chaque aube, il partait en mer avec son vieux canot de bois, défiant l'Atlantique en quête de poissons argentés qui nourrissaient tout le village. Mais ce jour-là, l'océan était inhabituellement calme, comme s'il retenait son souffle. Alors que le soleil teintait l'horizon d'orangé, Léo aperçut une silhouette ondulante parmi les vagues. Intrigué, il s'approcha, ignorant les avertissements des anciens qui disaient que certains chants n'étaient pas faits pour les oreilles humaines. Elle apparut devant lui, magnifique et terrifiante. Sa peau avait la teinte profonde des nuits sans lune, ses yeux scintillaient comme des étoiles déchues, et sa longue chevelure flottait autour d'elle comme un voile enchanté. Elle était une Mami Wata, une sirène des légendes, gardienne des eaux et maîtresse des courants. Son chant était une mélodie ancienne, envoûtante, chargée de promesses interdites. Léo, impuissant face à cet appel, sentit son cœur battre au rythme des vagues. Il n'avait jamais vu une telle beauté ni ressenti un tel désir. Les yeux de la créature se plantèrent dans les siens, et avant qu'il ne puisse comprendre ce qui lui arrivait, il fut happé dans les profondeurs. Pendant 7 jours et 7 nuits, Léo disparut. Le village le crut perdu, englouti par les colères de l'océan. Mais à l'aube du 8e jour, son canot réapparut sur la plage, intact. Léo était à l'intérieur, vivant, mais changé. Son regard semblait hanté, sa peau portait des marques étranges, des symboles inconnus tracés par des doigts invisibles. Les anciens chuchotaient entre eux, effrayés. Il a été touché par le monde des esprits. Par celle qu'on ne nomme pas. Léo ne parla à personne de ce qui s'était passé sous les eaux. Mais chaque nuit, il entendait ce chant. Ce même chant qui l'avait ensorcelé. Et bientôt, des rumeurs se mirent à circuler dans le village. Des femmes disaient l'avoir vu parler seule au bord de l'eau, murmurer des mots dans une langue oubliée. Puis un matin, il y eut un signe que nul ne pouvait ignorer. Une silhouette fine et élégante apparut sur la plage. C'était une femme d'une beauté irréelle, sa peau aussi sombre et lisse que celle des profondeurs océaniques, ses cheveux flottants comme des algues sous-marines. Dans ses bras, elle tenait un nourrisson, aux yeux aussi perçants que ceux de son père, mais dont le regard reflétait l'infini de l'océan. Le bébé avait des écailles le long de son dos. Les anciens frémirent de terreur. Une prophétie oubliée leur revenait en mémoire, l'enfant de l'océan et de la terre apportera le chaos. Le chant des vagues deviendra cri de malédiction. Léo comprit alors qu'il avait défié l'ordre naturel des choses. Qu'il avait enfanté une créature ni humaine, ni sirène, un être maudit par les deux mondes. L'océan murmura à nouveau. Mais cette fois, ce n'était plus un chant. C'était un avertissement. Le village entier était en émoi. Personne n'osait s'approcher de la plage où la femme mystérieuse se tenait, son regard perçant balayant la foule rassemblée. Les anciens reconnurent en elle l'esprit de l'océan, la Mami Wata des légendes, celle dont le chant pouvait séduire les cœurs les plus purs et condamner les âmes imprudentes. Dans ses bras, le nourrisson ouvrit les yeux. Des yeux d'un bleu surnaturel, brillants comme les profondeurs insondables de l'Atlantique. Le bébé babilla, sa voix douce portant un écho étrange, comme le murmure lointain des vagues. Léo sentit un frisson glacial parcourir son échine. Son enfant, mais aussi celui de la mer. Le fruit d'une union interdite. Les villageois s'écartèrent lorsqu'il s'avança vers la sirène, leur visage déformé par la peur. « Que m'as-tu fait » demanda Léo, sa voix tremblante. La créature le fixa avec une tendresse déconcertante. Elle approcha l'enfant de lui, le déposant dans ses bras comme un cadeau empoisonné. Il est à toi autant qu'il est à moi, Léo. Il est le pont entre nos mondes. Le pêcheur sentit le poids de l'enfant contre sa poitrine. La peau du nourrisson était fraîche, comme caressée par l'écume des vagues. Mais sous ses doigts, il sentit les écailles, rugueuses et froides. « Pourquoi moi » murmura-t-il, le désespoir déformant son visage. La sirène esquissa un sourire, dévoilant des dents nacrées, étrangement pointues. Tu m'as entendu. Seuls les élus entendent le chant. Et tu as répondu. Le vent se leva, sifflant à travers les palmiers bordant la plage. Le ciel s'obscurcit soudainement, des nuages lourds couvrant le soleil. Les anciens reculèrent, murmurant des prières ancestrales. Prends soin de lui, Léo.
S'il est abandonné, la mer viendra le réclamer. Et avec lui, tout ce qui t'appartient. Avant que Léo ne puisse protester, une vague immense surgit de l'horizon. Elle s'enroula autour de la sirène, l'enveloppant dans une étreinte liquide. Ses yeux brillèrent une dernière fois, tristes et résignés. Puis elle disparut, emportée par l'océan qui rugissait de colère. Le silence tomba sur la plage. Le bébé dans les bras de Léo éclata en sanglots, un cri perçant, mêlant douleur et solitude. Un cri qui résonna longtemps dans les oreilles des villageois, comme un avertissement. Les jours suivants furent marqués par l'inquiétude et les murmures. Les pêcheurs rapportèrent que les poissons fuyaient leurs filets, les vagues devenaient imprévisibles, et des tempêtes surgissaient sans prévenir. On accusait l'enfant d'être la source du malheur. Les anciens se réunirent sous le grand baobab sacré, cherchant des réponses dans les coquillages divinatoires. Le verdict tomba comme une sentence, l'enfant est maudit. Tant qu'il restera ici, le village sera frappé par la colère des esprits de l'océan. Léo refusa de l'abandonner. Malgré la peur qui le rongeait, malgré les écailles qui grandissaient sur le dos de son fils, il l'aimait. C'était son sang, sa chair. Comment pouvait-il le rejeter? Mais les récoltes de pêche s'amenuisaient. La mer rejetait les bateaux, brisant les coques comme des coquilles de noix. Des maisons furent balayées par des marées déchaînées. La faim et la peur gagnèrent le village. Un soir, une délégation vint frapper à la porte de Léo. Les anciens, entourés de guerriers, lui ordonnèrent de se présenter devant le conseil. Tu dois choisir, Léo. Ton enfant, ou ton peuple. Le cœur de Léo se déchira. Il regarda son fils endormi, innocent, sa petite poitrine se soulevant au rythme de sa respiration. Mais même dans son sommeil, le chant de l'océan résonnait autour de lui, une mélodie sinistre qui glaçait le sang. Léo savait que l'heure de la décision approchait. Que le destin de son fils n'était pas de vivre parmi les hommes. Mais pouvait-il vraiment le condamner à retourner dans les profondeurs? La nuit était sombre, sans lune pour éclairer le chemin. Seules les vagues murmuraient, complices du secret que Léo portait en lui. Il marchait lentement, son fils endormi dans ses bras, enveloppé dans un pagne de coton. Le bébé respirait paisiblement, ignorant le lourd fardeau qui pesait sur le cœur de son père. Au sommet de la colline surplombant l'océan, les anciens attendaient, leurs silhouettes sombres projetant des ombres étranges sous la lumière vacillante des torchers. Le baobab sacré se dressait derrière eux, témoin silencieux des décisions les plus cruelles du village. Léo s'arrêta devant le conseil, le regard fixé sur le sol, incapable d'affronter leurs yeux accusateurs. Le chef du village, un vieillard dont la barbe blanche touchait presque le sol, s'avança, appuyé sur son bâton gravé de symboles ancestraux. As-tu pris ta décision, Léo? Le vent marin glissa sur son visage, froid et tranchant comme une lame. Léo resserra son étreinte autour de son enfant. Chaque respiration lui coûtait, chaque battement de son cœur lui rappelait le choix impossible qui lui était imposé. Si je le garde, le village périra. Si je l'abandonne, je ne serai plus un père. Le vieillard hocha lentement la tête, le regard voilé de tristesse. La mer l'a réclamé dès sa naissance. Il appartient à l'océan. Le garder ici, c'est défier les esprits. C'est condamner ton sang et celui de tes ancêtres. Une larme coula sur la joue de Léo. Il savait que le chef avait raison. Déjà, les vagues grondantes en contrebas montaient de plus en plus haut, léchant les falaises avec une rage grandissante. L'océan exigeait son dû. Les anciens commencèrent à chanter, une mélopée grave en langue sacrée, appelant les esprits à témoigner du sacrifice. Le vent tourbillonna autour d'eux, faisant danser les flammes des torchers. Léo avança jusqu'au bord de la falaise. En bas, les vagues écumeuses s'agitaient, comme des bras avides tendus vers lui. L'enfant s'agita dans ses bras, ouvrant les yeux. Deux perles bleues, brillantes et profondes, le regardèrent avec une innocence déchirante. « Papa !» Léo étouffa un sanglot. C'était la première fois que son fils prononçait ce mot. Le premier et peut-être le dernier. Il sentit une petite main s'accrocher à son pagne, une étreinte fragile mais déterminée. « Papa, où va-t-on » Léo baissa les yeux, son cœur se brisant en 1000 morceaux. Comment expliquer à un enfant qu'il devait le rendre à la mer? Comment dire à son fils qu'il l'aimait,
mais que l'amour n'était pas assez puissant pour braver une malédiction ancestrale. Il tourna son regard vers l'océan en furie, les larmes coulant librement sur son visage. Là où tu seras heureux. Là où tu pourras vivre. L'enfant sourit, inconscient du drame qui se jouait. Il leva sa petite main vers le ciel étoilé, comme s'il voulait attraper les étoiles. On y va ensemble, papa? Léo tressaillit. Un désir fou naquit en lui, l'envie de sauter avec son fils, de plonger dans les profondeurs et de rejoindre le monde de la Mamiwata. De tout abandonner pour l'amour de son enfant. Mais il se souvint des paroles de la sirène, s'il est abandonné, la mer viendra le réclamer. Et avec lui, tout ce qui t'appartient. S'il plongeait, l'océan ne prendrait pas seulement son fils. Il prendrait aussi son âme, son identité, sa vie humaine. Léo comprit que son destin était de rester sur terre, seul. Il approcha doucement son fils de son visage, déposant un dernier baiser sur son front humide. Pardonne-moi. Et avant que son courage ne le quitte, avant que son cœur ne le trahisse, il laissa tomber l'enfant dans les bras ouverts de l'océan. Le bébé ne cria pas. Son corps frappa l'eau avec douceur, comme s'il avait été accueilli par la mer elle-même. Les vagues l'entourèrent, le berçant tendrement, avant de l'entraîner dans les profondeurs. Un silence de mort tomba sur la falaise. Léo resta figé, le regard perdu dans l'immensité sombre. Puis un chant résonna, mélodieux et mélancolique, montant des abysses. La voix de la sirène, un chant de remerciement, de tristesse et de promesse. Les anciens baissèrent la tête, leur chant cessant doucement. Le vent se calma, et l'océan retrouva sa sérénité. La malédiction était levée. Mais Léo savait que sa vie ne serait plus jamais la même. Son cœur resta sur cette falaise, emporté avec l'enfant qu'il n'oublierait jamais. Les jours qui suivirent furent marqués par un silence pesant. Le village, libéré de la malédiction, retrouva peu à peu sa prospérité. Les poissons revinrent en abondance, les tempêtes cessèrent, et les vagues chantèrent à nouveau leurs mélodies apaisantes. Mais pour Léo, le temps s'était arrêté sur cette falaise, là où il avait abandonné son fils aux profondeurs insondables de l'océan. Chaque nuit, il revoyait ses yeux d'un bleu surnaturel, cet innocent sourire qui lui demandait de ne pas partir. Le souvenir de cette petite main accrochée à son pagne le hantait, serrant son cœur comme un étau de fer. Il errait comme une ombre dans le village, évitant les regards, refusant toute conversation. Les anciens murmurèrent qu'il portait le poids de son choix, que le sacrifice avait sauvé le village mais détruit l'homme. Puis vinrent les nuits de chant. Au crépuscule, quand la lune se levait sur l'océan, une mélodie douce et triste montait des vagues, glissant sur le vent jusqu'aux rives du village. Le chant était envoûtant, rempli de douleur et de nostalgie. Ceux qui l'entendaient disaient sentir une présence, un appel venu du fond des eaux. Léo était le seul à comprendre. C'était son fils, l'enfant des abysses. Il l'appelait, chantait pour lui, réclamait son père. Brisé par le chagrin, Léo se rendit chaque nuit sur la falaise, écoutant ce chant mélancolique qui le consumait de l'intérieur. Le village tenta de le retenir, de le protéger de cet appel surnaturel, mais il était déjà perdu. Un soir, alors que les vagues brillaient sous la lueur de la pleine lune, Léo se tenait à nouveau au bord de la falaise. Le chant était plus puissant que jamais, vibrant d'amour et de tristesse. Papa, viens. Il entendit la voix claire, douce comme une caresse. Les larmes aux yeux, Léo avança d'un pas, sentant le vent s'engouffrer dans son pagne. Je suis là. Mon fils. Les vagues en contrebas s'agitèrent, prenant la forme d'une silhouette gracile. C'était lui. Son enfant, grandissant dans les eaux, transformé par la mer. Son regard bleu brillant croisa celui de Léo, rempli de reconnaissance et d'amour. Les anciens l'avaient prévenu, le chant des vagues deviendra cri de malédiction. Mais pour Léo, c'était un appel à l'amour, un dernier adieu à l'enfant qu'il n'avait jamais cessé d'aimer. Il ferma les yeux, laissant son corps se pencher vers le vide. Le vent siffla à ses oreilles, puis le froid mordant de l'eau l'enveloppa. L'océan l'accueillit dans une étreinte glacée. Les vagues dansèrent autour de lui, le guidant vers les profondeurs où résonnait ce chant doux et apaisant. Léo ouvrit les yeux sous l'eau, distinguant une silhouette qui l'attendait, les bras tendus. Son fils l'accueillit avec un sourire radieux,
ses cheveux flottant autour de son visage comme une couronne d'algues. Ses écailles brillaient d'un éclat argenté, et ses yeux reflétaient l'infini de l'océan. Papa, tu es venu. Léo prit la petite main tendue vers lui. La froideur de l'eau se dissipa, remplacée par une chaleur douce et apaisante. Ensemble, ils plongèrent plus profondément, rejoignant le royaume des abysses, là où le temps et la douleur n'existaient plus. Le lendemain, le village trouva le canot de Léo échoué sur le rivage, vide. Les anciens comprirent qu'il avait rejoint son fils, répondant à l'appel de l'océan. Ils organisèrent des rites pour honorer son sacrifice, priant pour le repos de son âme. Mais chaque nuit de pleine lune, le chant continuait de résonner. Un chant mêlant joie et tristesse, amour et nostalgie. Un chant que le vent portait jusqu'au village, rappelant à tous l'histoire du pêcheur qui avait aimé au-delà des frontières du monde humain. Les mères racontaient alors l'histoire à leurs enfants, celle de Léo, le pêcheur qui avait défié les lois de l'univers pour suivre l'appel de son fils des abysses. Et lorsqu'on tendait l'oreille, on jurait entendre deux voix, l'une douce et innocente, l'autre grave et aimante, chantant ensemble l'éternité de l'amour paternel. Si cette légende vous a touché et transporté dans un monde de mystère et d'émotion, alors préparez-vous à découvrir encore plus d'histoires captivantes sur Chroniques universelles. Des récits envoûtants, des légendes ancestrales et des aventures inoubliables vous attendent. Abonnez-vous et rejoignez notre univers pour ne manquer aucune de nos prochaines histoires. Qui sait quel autre secret se cache encore dans les profondeurs de l'imaginaire ? Merci de faire partie de cette aventure. À bientôt pour de nouvelles chroniques.